Arui atam hi ithum 12 rahikhailakha chiwui thili church reikasangwui shongza teomeikha yangra. Ihan hanna ikhur lamdamda 17, Ishorna khanthokpiba, kouthokpiba matam, Ishorbu thāzabaga loinana, makhoina yumbi oire hailaga, eikhoi lamdam asida church sāgatpa, Association Manipur Baptist Convention semgatlaga ngasi phauba karamhaina leibra haibagi warise ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ, ꯂꯥꯛꯄ church ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ pastor or associate, assistant ꯍꯥꯏꯅ churchꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ pastor, associate, assistant ꯍꯥꯡꯗ ꯈꯂꯩ, ithum ꯅꯤꯇ꯭ꯔꯣꯏ ꯍꯤ ꯃꯌꯣꯟꯁꯥ da ithum da hainei, ithumna katānei, assemblyna katānei, council assemblyna tālaga khamayonnei. Chiwui vang eina pastor katonga, kala pastor marālala associate rāda lei, assistant rāda lei. Katonga akshida nganingkasei, ithum rāli masot mingarumlaga pānglāk laina kaphesei, ithum akshida nganingkamilu cho. Okay, ithumna mayākahaiya, mayāngarokahaiya, Varivarali polaga ungshungkahai zimiksho chi hinei, Varivarali masot khami ngasoda ithum akha eina akhala masot mingarumsei. Thank you. Ningshinaire. Ithumna arui, ithumli thanmikahaiya, thanrākahaiya ojā ngarāli azak theira, kachi marāranglakha, ithum mirinli kathāda rākhala kaji thaklāk eina ithum yangngarumvai sāra. Hi last missionary, Āvo Brock kaho, Doctor R. E. Brock ana thanlaga awui pāng eina sākahai shimnei, ali kasā shimnei. 1941 wui eina ana pamphoklaga 1954 alungli pamda Manipurna, governmentna shepshibingli zathaolu, mapampaimara kaji notice mikahai vang eina mapampaimada zatkahaiya atam rāshungda ana kapam shimnei, ana sākakā shimnei, ithum arui arui office sāda khaleinei. Chithāda leida khaleiya shongza hi thaklāk eina tāra. Ithum apam hili ungkazang, William Pettigrew ungkazang hi, Reverend Jokhong hi Ukhrulli mungtāranglaga Imphalli 19, sorry, 1894 li Imphalli ungzangai. Kha ali chi ot masāngasakmanei. Reverend ngarānkahai apam chi maningsāthuda 1894 li Imphalli ungzanglala, ali mamayāthuda, ana kapo tharanli apam kaphung hili, ithumwui ngalei hili kapaira kajiwui khamayā milaga, 1896 li Hunphun ngalei apam hili rāshungai. Ithumli chihokhamiya, ithumli mirin chigatmilaga chihokhami hi USA li khaleiya American Baptist Church. American Baptist Church na ithumli missionary hi chihokhaminei. Kala achang drama la theipapamaira, Āvo Raihao kahoina, Āvo Rushingli mahāmikahai chi, Āvo Raihao atamli ungshungda, ana missionary samphangkhuilaga ot mangā haophok ngasaka. Apam hi miya, otram ngachikhavai mission compound hi miya. Chithāda sāda ot mangā khuingarumlaga, ithum mission haophok haowa. Kala ot mangā sāmamānlaga zingkum kaphangā kum, 1901 wui 29th September li, aja zimikshonei, kapharā khariya ngalei hili mission sālaga, Manipurli mission sālaga, khariya rakahik, first baptism, mi 12 hi ithumna achang Ngayira kaho apam chili rakahiknei. Ngayira apam chili rahiklaga, khare church, Phungyo Baptist Church, Ukhrul kaji hi haophokda semkālaga, Varivarali masot khamiya apam ngalei miyur ngasāphok haowa. Chiwui vang eina aja ithum mayonda khalei hi, leida khaleiya zimiksho hi, zingkum shānrālaga 125 kakashunga zingkumna da, 125th year kakashunga zingkumna, year of Jubilee nei, Varivarali masotmisa da ithum Varivarali masotmida khaleinei. Ithumli chithāda sāi, kakhaneli, adang pāshok haira kha hi mamalai kapaiva. Hili, khare sāda hili, September li rahika, kakhane sāda, December wui 8 li kakhane sāda mayarnao khani rahika. Kakathuma rahik china, 1903 hi Meiteinao akha first among the Manipuris, among the Meiteis, Porom Singh. Kala Ramkaipam da ishi Tangkhulnao akha hi kakathuma sāda ruihike. Ina arui hāngda khalei, hi ruikahai phunglaga Lord's Supper, church lingkalaga Lord's Supper Manipur ngaleili rimeikapta Lord's Supper serve kasā hi Sunday thang, 23rd February 1902 li rimeikapta Lord's Supper hi singkai kaji hi kapihaida lei. Hāngda khalei, leida khalei history hi, record hi, William Pettigrew wui diary, personal diary, akhalattana kakapi diary, library li, USA li, university li haida lei. Chithāda sāda ithum ot mangā khuiya. Church haksang maman kajina, ithum hi Tangkhul mang maningla, Meiteilila, Khongjailila, katei kateili vāmamanlaga, church reisangman kajina, church bing ngarumlaga, 1916 li, oh, ithum ngarumlaga ot sāphokse da mayāhaowa. Kala khare fellowship, MCA, Manipur Christian Association kaji hi, November li, 1916 li sāhaose da mayāhailaga, first fellowship, Ukhrulli December kachāngli, 1917 li, first fellowship, Manipurli khalei Vareshi katonga kazipa. Chithili, mathang mathang, rāsangmanlaga, kakhane hi, 1921 li kazipa. Kakathuma ma, kakazip hi, 1928 li mapithura. Third conference, third association hi, MBC semkahai thili, 1928 li kazipa. Chithāda ot mangā khui. Kangpokpili, ishina hili, athum mission center sākasā hi, ara, Meiteilala, Kukila, Rongmeila, ngatei ngateida, Vareshi shokman kajina, center hi hili khalei hi maphāthuda, khangarum apam sāphāda, Kangpokpili, 1919 li mission center honghaowa, shift sāhaowa. Kha hiva, ithumwui station sāda, ot mangā khuipapam sai, mathang mathang khuipapama. Chithāda ot mangā khuiya, rāsang mamanda, church rāsang maman, association matai kasang darkar sāhaoda, ara 1928 thang, atam chili Manipur Baptist Convention kaji hi, Manipur katongawui church, apam ngatei ngateida leihaida, association kathum, North East, Sadar Area, North West. Association kathum hi MBC da convention semhailaga, chiwui azingli association kathum semai. Association kathum kasem chili, NEBAM kaho hina, ishi Tangkhulnao, Manipur East District da leikasāna hi. Chieina North East Baptist Association Manipur kaji hiya, ithum atam akhali East District, West District da leikasā chi ithum lei hina. Haokaphokliva, Tangkhul mang maningla, Kuki lapai, Vaiphei lapai, teomeikha zangrumsai. Kha mathang mathang shokmanlaga, naomeikaptava, Tangkhul mang leikahaina. Chi, NEBAM kaho chi association china. NEBAM kaho hi, MBC wui azingli khaleiya Tangkhulwui ithumwui association. Hili khareya ithumwui association kaji hi khareya chi hina. 1928 li hithāda ithumwui association haophoka. Thāda rāmamanlaga, ithumna NEBAM wui azingli ot sāpai khavai da, circle da, chili West, North, East, South da circle khailaga ot haophok haowa. Khaleilaga, ot mangā hi, singkha mamanlaga, ithumna Tangkhulnaowui leida khaleiya East, North, West, South da circle leikasā chi, MBC hili, NEBAM eina akhamang zangkasā chi, machuklaga, North, East, West, South da, ngatei ngateida, circle machiluila, association holaga, MBC li, association matina zanghaosa da mayangroklaga, 1959 li, 1959 li, TNBC, Tangkhul Naga Baptist Convention da, 1959 li semhaowa. TNBC semhailaga azing chili, Western Tangkhul Naga Baptist Association, Northern Tangkhul Naga Baptist Association, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association, Southern Tangkhul Naga Baptist Association da circle leikasā chi association semkhuilaga MBC li association mati sāda zanghaowa. Chithāda zatlaga mati sāda kazang hi maphāthura. Hiva ithum Tangkhul ngatei ngateida ringkahai mamashungmana. Hi maringphāthura, mamashungthura da panglāk eina ngarumkhavai hotnaiya. Chithāda hotna mamanlaga thākha, ara convention kaji hi, convention li, convention na mazangla, association avavana zangda khalei hi, association ngarumserlaga TBL, Tangkhul Baptist Long, or atam shuka Tangkhul Naga Baptist Long da semkhuilaga ishi hi zatphok haosa, laga china MBC li vāzang haora da mayang haowa. Chiwui vangna TNBC da hokasā chi TBL da aming ngachei haowa. China TNBC kaji hi 1983 li ngasām haowa, shung haowa, ngatang haowa, kala TBL kaji aming eina ot mangā haophok thui haowa. Chithāda zatmamanlaga, ithum ot mangā khuida khalei chi, TBL da, kachichāwui azingli, West, East, North, South, kachichāwui association MBC li leimamana, kha TBL kaji ya ithum ngarumvaina. Kha machuklaga, hiva akhamak sāmasāpaimara kajiwui vang eina, machuklui machuklaga, 1992, hili leida khalei hi. Hiwui eina ithumna 1984 na hi. 1984 to 1992 alung hili TBL, TNBL chi fellowship sāda association matiwui chi MBC li ngarumlaga zatkasā chi TBL hi association sāda semkhuilaga MBC li akhamangna vāhaosa da machukta mayangrokda WTNBA, NTNBA, ETNBA hi MBC wui eina withdraw sāhaowa. Khuishok haowa affiliation. Laga TBL kaho hi akha semkhuilaga MBC li affiliation khuihaowa. Kha, kala shilāk eina South shong leida khaleiya ivānaobingna, ishiva leifuka jihaokida, South wui leikasā chi STNBA thāda leihao. North, East, West kathum chi ngarumkhui, chilaga MBC li khani eina, MBC li khani eina affiliation leida association leithuihaowa. Rāmamanlaga ithum hi leida khalei makhangarum maringphāmana da saklāk eina machuklui machukluilaga, chithākha ithum hi Tangkhul katonga ngarumpai khavai da semsa da TBCA kaji hi latluida propose sālaga TBCA hi sema. Kala chili Tangkhul kaho katonga ngarumsa da ot mangā haokaphokna. Kha ot mangā haokaphok mangna teomeikha mung katāla leihaowa kaji khararchan chi hili kasāna. TBCA kaji hi mayangrokda 2002 li tuitak kakhuina. TBL kaji hi TBCA na haora da mayangroka. Chiwui vang eina 2001 hiliva, cho leida khalei kachichā longphang ngasām haosa, kupsang haosa, laga 2002 liva akha sāzat haosa da ithum mayangrok haida sāi. Mayangrok haida jurda ot mangā khuira da khui. Kha kala shilāk eina ithum akha sādava marāshungrarthumana. Thāilala mayangrok haida jurda ithumna kathāna kapangdalaga ot mangā khuisa da 2002 li full swing sākhavai vang eina inaugural service February 24 li, 2002 li inaugural service hi hithāda singkalaga TBCA kaji hi MBC wui azingli TBL da leikasā chi TBCA da ngacheihuilaga ithum association ot mangā khuiphok haowa. Kala katonga ngarumkhavai ot mangā sāmamansa da hotnada, aruila hotnada lei. Varena lumashanmida thangkha mathangkha ithum akha kasā samphangra da ngaraida lei, seihā sāda lei. Arui arui leida khalei ithumwui TBCA li, TBCA church, local church kala fellowship, partnership zangserlaga 101 fellowship, partnership churches zangserlaga 101 hi arui arui TBCA otsak ngarumda lei. Member eina pālaga, rahikahai member na pālaga, thing hangphangā shākhani hi ithum active member sālaga zatda lei. MBC li affiliation khuilaga, CBCNEI li, ABC, American Baptist Church, USA li, APBF, Asia Pacific Baptist Federation li, Baptist World Alliance, BWA li ngashiklaga aja ithum ot mangā khuida lei. Hi ithumwui shongzana. Aja ithumna hili rāshungda ot mangā khuikahai tharanli ringphākhailāk kahai pava, ithum aja hithāda khuida khalei thāda rākashok maningmana. Kachikathā akhana mirin atam milaga ithum aja rākashokna. Chiwui vang eina aja misho ithum 125 years kakashungawui nitrai khayon tharanli office na kala aruirui council na Assembly na machukla phāmeikap kaji program akha sāda singkada khaleili ngarānkahai. Ithumna khayāshi khangayiya, ithumna leikashiya, ithumna chotmi kahaiya khararnaobingli ithum azak singai. Chiwuivang eina ithumna arui atam tharanli secretaries, leader, ithum national leader, shepshibingna thānsālaga iramna thānkaphoka atam 1954 wui eina phoklaga aja rāshungdawui ithum chitheiki. Chieina national leader, Tangkhul leader from NEPAM to TBCA rāshungdawui arui ithumna chitheira. Chitheiki chieina ithum athumli azak chitheimang maningla ningkashi khayākashila mira. Hili rimeikapta ithumna naomeikap kaji missionary Doctor R. E. Brook, a hi 1954 li zathaowa. Rimeikapta first national leader in Manipur and the first secretary of Tangkhul Baptist Association, V. Phanitphang. Shepshibing zathailaga Manipur ngaleili rimeikapta leader kasā hi V. Phanitphangna. A hi Bible tamkhui kahaiya kathāna akhana, Taluiwui eina, arui mathang mathang tāra. Chieina ana shepshipa china zathailaga thānkaphoka zingkumna thuilaga arui ithum chitheingai. V. Phanitphang, Talui Baptist Church, Field Director, Secretary. Atam chili ali Field Director eina zatnai, Secretary li ana assign sāi. NEPAM awui atamli kasemna, kala TNBC kaji hi semhai phunglaga a MBC li General Secretary sākhavai tāthuikahaina. 1954 to 1960 hi awui sheba sāmikahai zingkumna. V. Phanitphang, Talui Baptist Church wui eina. Aja ali khayākashi phongshokna ngasoda, anaomayara Doctor Hoping Vashumli rākhavai hohai kasāna, kha kachikathā kasak leihaoda, ashi shimkhur khangatei represent sāra da pao rāda lei. Doctor Hoping Vashum marākapai leihaira pao rāhaira, chieina ashi shimkhur rāhaira da shāi. Oh, John, rāmilu. Ashi naongalāva, V. Phanitphangwui naongalāva, Madam Onsoling, rāda lei, ringphānai. Khayākashi sāda phonda, ithum athumli samphangkhuira, ithum miran chi milaga, ithum amunla kapkhuira. Ishi secretary bing, ithum John. Ma. Chingning sāmanlu, hi awo Phanitphang shi naongalāvana. Kakhaneli, Paul Kapingwo, Paul Kapingwo, Phungyo Baptist Church wui member na, awui naomayara, Ojā Victor Kapingli rāmikhavai ngahothai sāya. Kha kachikathā kasak leihaoakha azak matheimana, awui shimkhur rāda leila. Ojā Paul Kapingwo. Ana secretary sāda TNBC li thānsāya, 1961 to 1967. Awui shimkhur zangda leila. Akhana kaokhami Rezo Kaping. Mai, sāra. Ningshinaira. Kakathumali, ithumwui Reverend K. Ringshi. Reverend K. Ringshi, Pungba Khunou Baptist Church wui yaonaona. Ojā Ringshina secretary sāda TNBC li 1975 to 1977 eina tangda pamsāya. Anaomayara Chahānphang Keishingli rāmikhavai rāra dala promise sāhaida lei. Kakathumali khamateli Reverend Makanmi Rimai, Laikoiching Baptist Church wuina, Chief Secretary, TNBC, TBL, awui atamli TBL kasemna. 1978 to 1983. Ashi kasak leihaida mi kathi sā leihaida, awui ara, ashi naongalāvawui shimkhur kashok, Reverend Robert Shangsa Khullenwui eina. Ana represent sāmira da pao rāhaira shimkhurna. Ana kakhuimiranu, samkhuimilu. Chiwui thili, ithum leikashiya Reverend N. Mingyao Zimik, Ojā Neishong shokmimanlu. Ringui Baptist Church wui einana. Aja Secretary TBL, 1984 wui eina phoklaga, 1988 rāshungda, ana Secretary sākasāna. Ojāli khayākashi leikashi phongshokda lei. Chiwui thili, Reverend Jonah M Solo. Reverend Jonah M Solo, Chingchui, Chingjaroi CV Baptist Church wui einana. Ana General Secretary TBL, 1998 to 1994 February tangda ojāna Secretary sākasāna, ringphānai. Ithum leikashi khayākashi phongshokda lei. Chiwui thili, Reverend Sayao Kapai. Reverend Sayao Kapai, Paoyi Pe Baptist Church wui einana, ana Chief Secretary TBL li, 1994 wui eina phoklaga 1999 January rāshungda ana phungkasāna, awui shimkhur rākhavai, paomi kahai, rāhailapa da sāngai. Tabingva, ma, zangkhat ithum samphangkhui khavai khanganingna. Chili nganingmilu. Chiwui thili, Reverend Doctor Wungnaoting Konghar. Ojā Konghar, H Kota Baptist Church wui einana, aja Secretary TBL, kala TBCA kasem atam rāshungda. Kongharna ningtonglāk eina otram machukrāmi kahaiwui ringkaphā, ningkashi khayākashila mida lei. Chiwui thili, Reverend Yangmaso Khario, Reverend Yangmaso Khario, Pumrei Baptist Church wui einana, aja Secretary TBCA, ana 2006 eina phoklaga 2011 February rāshungda ana thānmi kasāna, ningkashi khayākashi phongshokda lei. Chiwui thili, Reverend Yarngam Muivah. Reverend Yarngam Muivah, Somdal Baptist Church wui einana, aja Secretary TBCA, 2011 to 2016 March rāshungda ana ot mangā khuingaramda thānmiya. Arui Bangalore li yaokahoma sāda lei, Tangkhul Baptist Church Bangalore li, kasak leihaoda program khangateili vang eina mungrāthura, kha awui shimkhur, nganailāk kahai shimkhur. Aran, okay. Aran, Zingranmi, Rungsung. Ara Ruivali, Fuwai eina Doctor S Ngatar chi preivana, awui aranwui ava eina, Ojā Yarngamwui apreiva ani chinao anina. Chili nganingmisālu. Hi aja ithumwui ot mangāna. Aruirui hithāda mathotmi hoda ina thānda lei. Ithumna aja rāshungda ot mangā khuida khalei hi, hina. Varivarana lumashanmida, atam chālāk kahai Varivarana atam atamli awui ot sākhavai ana kapangkhuida, ithumli otram machunsaka. Leikashibing, yaruina katommida, aja ithumna mayonda khaleiya association hi, ot mangā hi. Oh. Hiva, mihaolu khuihaorali. Varivarana ithumli, atam atamli, kapangkhuikhuiya raobing hili ithum khayākashi leishingsoda ithum amuk khamathā khuingaiya, mangā teoshokkila. Laga ithum hi souvenir li lamthālāk eina sangmira, kala ot mangā khuikhavai, ot mangā khuikhavailila naoda naodala phaningungchingkhavai record la sāka. Thank you. Cho, listen, go.